si ba. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my friend. Happy birthday to you. Okay. Bini mama jemon bai, bini mama kotor cake. Bo bini mama chikon ni. Wow. Kija, kija. Kija ngai cholok khai. Ha? No, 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 no. Bini yang, bini yang nang aja, yang tiga tiga tiga. Iya, tiga satu satu. Abo ayo ayo sonai. Phelo bo gana. Omo khe bini mama kotorni cake tei bini mama chikonni cake. Borok kwnwi jono kaisa ani ma sitrano pai rwo. Tak rasinai. Yang sudah, yang hari, yang hari. Masih, masih, masih kena hari, masih kena hari. Kiriya. Kiriya. Agan asur ma tongo nang kan. Agan asur ya, agan asur tongo na. Hani. Agan, agan asur ma tongo nang bon tui. Hani. Bani kan, bani kan, hani, bani kan, hani. Bai bas pori ma hani, hani. Hani. Bo omtwi no. Kiriya musingya. Bo omtwi no. Hai puro khe. Ngan cha de ma dong hai. Ano ngan cha de. Day to you. Mai mai kan nang lai ko. Ani je, oi je. Hati kaisa radi. Kani kani radi. Ang sa kala. Happy birthday, Chitra. Happy birthday, Chitra. Happy birthday, Chitra. O nano! O nano! Video khlai. Wow. Nini mama kotor gift, nini mama kotor gift rw ba? Oh, ba. Naithok kha. Bini gift iko fan. Wow. Phuna phuru fan naithok do. Ngai teng o khai. Le lo, le lo, mil gaya. Iko bini clip. Wow, mai suka. Ang bari mani yang. Oh, ni bari mani ma. Oh, iko. Ang bwswk ma hana? 600. 600? Oh, da ko. Tabuk khe chini paithakni photoshoot kisa kisa phunukha, mokhai bini waisa bini friend rok hwnkhe chwngbo kisa paithakni jora hwnwi mane birthday ni bagwi mangpili kaisa narwkha, chwngbo kisa photo bolaikha chini family amo. Hwnkhe tei tobo tongo bini mama songrok tei bini bai song jotono photo no nukmani hwnkhe ang bo kisa kisa ani hwnkhe kisa kwbang photo rwkha ani hwnkhe chini family ni bagwi. Hwnkhe tabuk khe naidi koro wngkha bini mama song, bini mama chikon bai bini mama kotor. Bongno bo kisa bongni bo mangpili kisa narwkha borokno o cake jono kaisa mama no gift rwo ta. Omo khe bini bai chikon, bini bai chikon song borok bo kisa photo bujakha. Borokno bujak di hinwi borok bujaklaikha hwnkhe abono belai no kaham kwrwngwi tongna wngthu ani ma bwsa bo tobo wngwi tei bini single bo photo onek naithotok bukha wngwi tei oro tobo tongo bini dolok bo tongo wngwi tei abo bini je songrok kwbangma tongo oro bini je songrok bujakha hwnkhe phaidi chwng bini 1 year o kaisa birthday kotorma khaimani a video kisa nailaiwi phaidi. Mo khe thanai bosorni bol khe bini 1 year o birthday kaisa kotorma khe khaimani chwng oro. Oro khe chini pang borok tongbaio, onek kwbang borok tongo. Tei baksa baksa ani dolok chajak wngmani taklai khe tangni khobor liya wngkhe tangkha khe kisa chwng chikon khai khogwi, chikon khaiwi birthday khai khe tangwi mai khe aswk borok bangliya ta. Ani dolok no masa mangnwi khobor rikha, hwnkhe joto dolok no ang sao. Khor mai rok hwnwi ta joljak di tang khe ang je mansak je sokjak si taklai khe khaisingmani bagwi khobor rimaliya. Hwnkhe chwng agini video kisa nailai phaidi kom wngkhai bini 1 year o bini birthday khaimani ta. So omo hai kheno nongni ashirbad tabo mane ashirbad man nangthu manthu. Hwnkhe amo hai kheno ani ma Chitra bo kaham kwrwngwi thang wngthu bini bosor brum brum no. Gamswkno.